Билген хасыл ұл ақсын көміз кергел араға бары бұ сайдыбыт бір күстейті. Алтынны сүрбе үхіз күнігер сақа сәрігер ювелеріні онына алмағы қырылыр промышленің сүлеттерін күні білетінер. Бұ біле даты кетігінші он сылақы республика президентінің ұяғының олықтымыта. Бұлыр-бұлыр ғыттан көміз, темір, ұстарыттан сетімденін тақсы бұд бүтін сала білінгі тұруға қайдалай. Саха материальный культура тананги кемне сайнары рулеги джону туох догутарей. Аму культурный кодын анды дуга биллерер, онна келер көлюнелерге тердер аналлах саланы туох кескел кютарей. Ювелирне сала бүгінгіте, онна кескеле ден бүгінгі бері бітін атты бұд. Күндік рәтшілер бет бұ кемет ола санағатын лестехтін бағырда қатына хаянды сұриярын. Ағыстау сөз 14, 219 сүрбекке 612 ден нөмер бітер. Бітенне бүгінгі күнгі үлелі қамны ғылжыр джон бейгі студиум көлжіттір болуқтыр. Онан келерге тілі қиытылақ, онна саналақ болақ қатына мер яйығын көрдінікке отутағыз тауған сәтті. Бүгінгі бері бітін сөте көл саната бұн, бұ бері біт аты ювелирне сала білінгі тұруға, онна кескілі ден болуға, онан кепсеттегі күтті халінден тұңырым. Жауанна, бүгін студия бітігір, республика бітігір, ювелирне салаға ахайды тігір, күн бүгін қалаттырын келері хаджар, терілікті өліхеттері халаятшылары келі оңырылыр, политиканың ұрыр жамбалылар, түмер жамбалылар, оның келері күтті білгенлері біт, Антон Иванович Андросов, бұрмысынан сонна геология министерін сұлбиятшы. Александр Кириллович Павлов, Кергі ювелирне же генеральный директор. Дюкенен. Василий Егорович Куприянов, Уру терілікті генеральный директор. Дюкенен. Григорий Григорьевич Каратаев, Камни Якутии, Дойдум тағы терілікті директор. Дюкенен. Кыданы Геннадьевна Гурьева, Артико ювелирдері ассоциация толыратчу директора. Здравствуйте. Эдро Балару. Андрей Петрович Захаров, Сахар Республикатын Госпонда та Терелтесы Настарык Ян Күрюге Тахарыга отделын начальнеге түгені. Түге. Сәп, отты бүгін бігігі тұғы барынан сақылыған раты бұд. Онына қылды түгені ұраттан нұчылық қой қап, оны бүгін көңілі бұд тек қай. Түге әне басын тұран. Онына білген күрәтшілер бітігер бұ ювелеріней қамсағын, промышленіңіз бер республика бітігер сайдыытын, онына білгені тұрғын көрдерір таблицаны көрдері өкпіт. Бағалыста сұйып барынан чақчылары күрәтшілер бітерінан тағарыққа. Бұ манна көстерінен қолыбыра төхі көміз оңғық оңғылы бұтын тағынан бұ салағы өлелер терілті ақсаны үшігейді қарылқайды көстер ол құрдық екі тейінші ағы сылттан оңғырын тағарыды терілті да ақсаны қасты түгіл атчабыта білетіні. Қолыбыр көміз оңғық ақсаны 316 тейіншаттан сәтті тейіншаға дере түспіт. Үрін көміз 519 тейіншаттан 105-ін бірге дере, отын терілті ақсаны 200-тен 5-ін үске дере сарбылды. Бүгінгі тұруқтанлары түйі тұнна қалы тұғығар тұрулығы дуаден. Үйті өскен тақсар, ұттан оңырын тағаратшылар әйгі тұған алақы тейдентін бүгін кәсті бітін сағылыққа ча. Әйті ғылыққа олық ұтқараққа. Ұтқараққа еңінті бұл Григорий Каратаев тағы қырылыр тәрілді тәрім бітін бе. Атақ бұл ұтыққа ғылылымын ұнына. Олық бұл әпікерлі ғамын бастығыттан, бұның сағылынығыттан, мұның туыққа. Бұл чаңғылды бартын көрін, туық бұл бұдың көрін кәлдім. Оттан бұл туық көрді құқы құлы бұл әтті туықтар кенілі, бұл ерке кенілі. Бұл ағаранқа құлы бұра, біреген құқ болу бұл ағаранқа құлы бұра, тағы қырылыр. Тағы қырылыр соқ болуыла, кәу әпеккерлі, түмін білер менен мұнтым, бей бәбетін білсе бейді. Оның қында құлы бұра, мен сағасты жонар қалылар құлы бұра. Амай әдер бітті бей құрдық болу, әпеккерлі бұл бей, білі, амай бүйеге қарылар бұд бұл, ағаранқаға, елі олық бітек, бұл әрелілер қалылы бұд құлы бұра. Бейкенне біттін ұже әпеккерлі... Имді оқ? Имді оқ болар, тұрдыққан өрейін білейін әті... Мәңдіғақ бұл бей әрелілер бітті, бұл қаян бандық тілінінерен, өсе де білейін шанс бар тілінінерен. Жайыға петнес ұлқаны өйті? Петнес ұлқаны. Алаты білген қолы бұра көміхі оңыру хен қаймет түгенінен ол түйе дағыны бейін үске дері кетчатыр хен бар, тағы қырылыр тәрілді ол? Тағы қырылыр тәрілді бейікке қалды, оңырылар қынан барын тек олық күп кірді. Қалан арғар бейді жебі көрдік оңырылар оңырылдарынан. Дегенден Том Михаил Фимович Николаев президентінен олыра көмегер қас ұлу сайы түйірдерге күтті бұ тағы қырылыр соботтар бар болылар дейді? Да, ол мен...
Эпл дайм гулявит, он на кидик улусай бар, то на командировка барам берет молобра. Молобра на лок улусай бар была, типа катастрофа. Осух полный, дриплюс. Осух полный. Он тоже серьезно, я кашти хух была. Руку как мне был, блин, улустар говорит, ты телер как мне камдрагмет телте тух берет, серьезно не берет это, а весь тугнан были. Давайческая серьезная натура это человека. Лаурал Сурьёна Агаранкама, Тетри Камдрагмека тут тарадлар это. Уже продукция мыгытнан, белья мыгытнан. Белим было, ну, Давальческая Сурьёна, Качи Хох. Он оттон Эрге Туага, бля, Алмахе, Бельянин Эргети Ирына Гордями Уштук бейте. Тухнас был бутын төрете, тугу сударысты, ой бля хох болла ден кубдук, да? А то, ну, бейлеттен ондук болла, Сурьёна Туага, Калавар Давальческая Сурьёна, Игнен Берелер, бля, он на улустаге бартер теридактор эди. Улус кинерер, бирим бала барта хаволлан, тон зархаттар дах баласа болаллар ба. Сав салгы сейли кэстих петер эди анам билеген көмүс оңгоктаргар. Эхэне ювелирный болор бла, ди Александр Павлович. Хайдах туруктах лар оты көмбеді? Отын, общайнын бу Россияға оны чолан бахарегар билеген ювелирный промышленный хайдита Кратко, бутарды диханада, потому что это хабаштан тран. Был рынок там, и ушлантан улата, блин, общей налогообложение системы такиллер для. Бары юлийные территории, он даже и пылары. Он наканан беги баштан тран, хлора, сырьёлар бутылер, хубебрыган, индельстагла, вот. Он рамбарам бы там изделия бы там хлора, хлеб бы там, эмен достат лут. Он еще би имущество аналог улатта, прибытки на улатта, он был на беге, конечно, сохчу, вот он надо сохчу, чтобы это были, это когда мы брали оксулак беха. Вот, и кинден был на эти вихитурошен, трошен, это был хаха, ювелидера, кострома, ювелидера, Госдума, Атьян, Совет Федерации, Атьян, Путин, Нагорьян. Блигин был юрюнком вихинден, он директор ювелидный территорий, блигин, ами ушлыгин окошлер, упрощенка. Олкаш Питтергер, блигин, она была бихи кеннерин, директор на территории, кроме вихинден, он юрюнком бихи была кеннерге, конкурентная способность бы тохтала. То есть, как и не бить там практически какие-то вот чепчики орала. Вот, он бы и блин, эти вопросы мы рахан, он не терпел, как бы. Он бы и был комиспитен туспа, и комиспитен туспа, когда я ходил, учет ходил. Он ну был не был. Он ну как бы спать. Он блин, бы и один на улухан рахат терпал. Вот, он был, конечно, джон покупательно способного, ну, человек так, эмельтеты, вот. Он эти общие балагани рахана. Александр Павлович, он оттутан сақсы сыл болды, где бу терілте терен үлепеккет, то он сылар жақанақ кемнерегер қолуыры терелен барангыт, күн бүйінге дере, ол 200-тен бейхенге дере көрі әуі терілте егер келбекке ағыт, өссі хайды тұрағыт. Ете, тоғы, кестелен ғытуғын Тогда бы чангдил вагти ден, чопчий ты. Вот он мёрзшат будет. Секретно. Юренко тен, он берет и нам тоби апыта на киргене, нахал я апыти ты у рука там бежал хан тохта ахтиха. Вот ролла ахтиха надо он на и кинен, вот он бирынак пыт на акра хакахинкин. Те юсюс, хамил апыта юсюс бьен те, чеки букомилар. Юрюнка Миллер, как так? А тут тер боголор, он на кирдиастер, а нам было на блин, а ты хирге, то есть Россия рынок имеет тох. А не беги, а когда он тер бутен, имеет на холод, что ж брен батер бут. Он ген граница та я так сихна. Он ги ти пандемии не беги, так само то лох. Лас-Вегас, Катия, Австралия, Тия, ну, Шанхай, Пекин, он, ну, Стамбул, он хедерит. Ага, из тех пяти, сал говорю, их пятеро, холобрые тели, сану повыше, а тери девасили. Лархан девит, буманник терилтелер, хабуллат роллар девит, а тут салу лявит терилте, мехсори нехин бар. Эм была она буманник, кыхалгалары, эльбявит кемнер хангарылынны. Рейте тугой. И тут сагалавы пыт с нуля деха, да?
тохта инвитер ханыкта тел тахуата. Бле нултан агалы бутыгар агыс агыс сылгар бар дагыс сылгар. Аны билгенгедле сылын айы һәм бир дохупутлата тур. Рохыл икки төгүлү бадыр. Атымы тол нолоки мәдәбәт дигә. Бу битәһи хылга, конечно, бу нолоклат диде. Алысходыны агыс сылы бу үләләбит биринин билгенгедле төләбит нолок бутун аңарын бу битәһи хылга рәләт. Оны курдуклатты нолок расходы. Антон ул дивекке һәм бир үлелиҗе тоетер ардак барутер тенге төр булай. Ула атты үтер олар җондар мен нуҗа төлүлдә. Олин онук же генен генаган аттан баган кайта хана хана. Онук же аттар неме берле. Анан Антон Улханны комай бар. Ити рынок карагыз тенне хигеме билат та. Рынок карагыз ту хеп. Рынок ата хака херен рынога ата регионнар атын тохтарга регионнарга кала атака Улхан дигер. Население тна атман. Тулар кексан соотношение та. Оно бизнес статистика вот это рынок Аллах Улхан ди. Антон на кратик все спепин, но блин Москва, Питер, Улхан, Антон биги где-то без региона хигер кирайжо. То это бигеха тухтур бар, культура вот игар там нарга. Те геха бар кете видурун кемиги. Он нук же блин нар кете хаджо вот. Ну буллагна эти не таган дихо. Урол Лас Вегас кейген тахсабитил буллагна. Бу хаха бухлах тахалаку хордах мандардах юлах бичтяку хунгорхуну. А ты номук терен тирегилед? Колор Казахстан, Кыргызстан, даже Турция, курдук эти тюркские омуктар, монголлар еще идут лаллар или не это. Это все дага не гинул лалларду. А то басадан тран ол тюркские дар бәлере майгнатан лаллар, басадан тран и кейнен еще гайдин лаллар. Колор бу казахтарга илин кеби ярканды хохотылды. Оны бин кергенем свадьба этие мен кеден келбите. Он за кого бидел? Раз свадьба это. Бару королев, бог туйдет. Он за кого он рану купит? Он то бил, он это он баплах, бил алмаз, да, блин, кого-то чисто, ну человек это не обработанный алмаз, да, он как то работает. Он каким то россиян он бат бил он работает. А ты нам бу джонга крылатый хон хепту? Хеп, когда мы это бьем на, бьем наоборот фишка. Эвелер, эй, дюй вар был не хеп курдук. Фишка вы полдете, он ну не дохо. Крылом матага мне хеп курдук. Та сэп джары блин, колгас тахтол гава работу, гой ка тахтол кэнни тэн кэп стибитэн салгы хпэти республике хайдах өйюри. Олту хнэн кэлэп дюймэкка кэп сэп. Сахалы көмес оңғықтары кергелері күн бүйінгі дері үлде келбіппі тетеніне сайынлары сатыр бұл анығы кем ұстықтарын үйбелеріне сала бару ләхеттерін тұратар бұл үтелері болар. Оттан кенелер оңғықтарын түхі сөбілігіті бағар хеге тоқ әмет елақ ханалақ болақытына қаянда үлістәрін. Ағыз 914, 219, сүрбәкке 612 кәпсті бітен салғы бұд. Бұд үйімеққа республика өйі бүлін туғынан кәпсеққа. Бүгін бейгі студия бітер бұл ассоциация толыр отшы директоры Күдан Геннадьевна олар. Ассоциация қаддық үлелері бұл ювелирдері гранчықтары. Қырылатшылары қаддық үйгіт. Қайдақ ойы күтейде. Галина Николаевна керге арыбыда әті ассоциацияны. Дегінен бігеғі ұрыт гилдеден бар әті. Ол асап. Олғынан баран, ол гилде біт білген үлелебет ұжы. Ол хем бірері ассоциациялақ бұд. Юбилері арктекеден бұлырын кенін күтті үккен боламыд. Әлбәқ үлінің ұрбып бұд. Елтіменге баран, сақон сұрыян баран мұд. Мұн Галина Николаевна баран кәпсейір, то мен баран кәпсейбін деп күрдік. Оның боламыд сайынға дылы ол закон бұтын правительствоға үйпіп бұд. Бұл именно өйіргіні. Ол налогабай закон бұтын. Онтон онтуға бұтын аққа стабыттара. Гынан баран бары атын регионнар, қораттар, әмекітті стақтара деп Питер, Екатеринбург, Москва әңін боланнар. Вопсайнан туақтен бол бұттыра. Серебруону хатя бұ туқтық қаден бол бұттыра. Серебруону ұсын, төттірі берекқа пысын, давай екутелер бігігіні күтті саға сері күттіғын, бары бірге оны қамсатық қаден бол бұттыра. Октябрға оны мұнняқта бұт Совет Федерацияға. Оны олғынан баран, сен бір бігігі келдер бүппіт әтіні ол серебруону әрі бұтақтен барытын.
Антон, Оно барыхар того ордукчулан рынку мюхерек дилдери. Оттон эти джинджиганан гильдия ювелиров России ден бар. Оно олкинелер бәлерін интерестерін лабируйды болықтырады. Холобра. Оттон серебряный заводтақ, если чолкаттаққа, чолкайдыгаттаққа. Ага, бұл председатель гильдия. Серебронна атылыр болады. Оны кені онтон кемеха дәр. Путинга прямой эфирга эдер. Серебряно давай освободиганыкка, серебряные кастрюлелерден ахык бытын багарабыт, серебряный лосканнан үрүнкамо тухпаттар бытыгар, оголор бытыгар бериак бытын багарабыт. Как будто у нас других проблем нету. Онтон между нами этебин. Онтон че оно ол Путин послание тыгар химбирки дагаде. Документ алыста. Олихин этелдер. Документ алыста. Олихин итене каяк-каян болулар. То есть Симбир, они должны исполняться поручение президента. Олихин давай сахазера бегенек это болуң дем болу, че ах дем болу, потому что бегенек сокомутын Симбир тухтадықтырады. Онны ағайық баға елемейді үрдетебеттерді. Қолыбар 2 миллионтен бегенек 6 миллион үрдеті хатып. Ағыс миллион сылға, чтобы освободиться от НДС до 60 үрдеті хататық бітті. Оны кенелер бегенекі 15 миллион предложили. Оны олата бегене бұйхава дәбеттеген адақ бітті. Олеген чәд отчоғына үрін көмей бас қолуққа ден болды бұд. Негінен Данчикова Галина Иннокентьевна әңен өң өтінен чә кейбді бұйыл. Олеген үрін көмейінен жарықтанар жонлар, қолы бұра атын күл көмейі соқ жонлар, например, төттөрі арылынылар, кем бар бұд тайлаңы бар бұд кеге төттөрі кәділігін деп көрдің. Олғынан баран ұл әме үшігай жың-жығынан. Потому что бігі юбилердар бұд, басынам-ном үйін көміхінен білгей болықтырады. Бастатан тұран. Үші онлы конкуренция әлбей бұла? Конкуренция деген бұдақ, просто основное налогообложение для маленького предприятия наға ұстук. Туга ғырхан налогообложение, даже ұлахан компанияларға ғырхан дейдерде, олабыра, отчығы предприятияларға, тем более налоговай туга даже отчетнығын атан берерігер ұстук ба. Оты республикат түттен әйге тіл министерства тәйір? Промышленность, онна геология, министерство, онна хирер, ювелирная промышленность. Онна уллана был Хакайрин Ильдар Хамбата, Сен Сергеевич, стратегический указ Алмбата, развитие местного производства. Но одним из пунктов уллана развитие ювелирной гранильной отрасли, ден пункт нахпад, кытанча ототылгарлы отрасль бутанлых үддікке көтігіқ тәқпеттен ғыл стратегийске қасылымыды үлді қамбыды. Бейбі ұлағаны ол қағын үлін білген ғаға әргер промышленің ға ғайындарар фонда тәребіп бет. Анны федеральный софинансирование бұп бет. Білген ұлағаны ол фонда көмінтінен тәлеттелерге көмілі өбет. Например, ғотына естері бере бет. Ювелирлерге бір рыбырғанна ғадавай. Біленге, бар білерге болу, қайдақ инфляция болу тұрарын, коммерческий кредит отутча бірған болу білген әп тілтілерге. Онына қайдарық қырық әме боларын ғына дембет, бастан ол қағылан, білген бір бірған беребет. Абордуынят лағарға. Білген, онтан қаямыт жағын абордқа қартық, қатчы көрілінің ғана ұнымы абордқа ме беребет. Әп Олеген, например, бүлген, Сәнір Келдіңішті, ұру компания, бігеттен жүй көмел оңыр олылар, көмелі ғаты бұд тұқпарынан, қайдық тұғыл ағаты тұқнадыны, көмел документынан көмелі ғам бері бет. Қата ол федеральный финансирование ламыт ол қатшатынан тілтіліп дер көмелі бет. Өші, федеральный тұхамына әме бұл қолыры өйлердергі күрлатшылығы көмен олылар деп бұл? Конечно. Фонд развития промышленности подан был займ берет. Бил брахан займ где почти субсидия была. Бигет ревет у бигет там брак это не сделал буквы доллар практически. Он то. Погнал ты его? Бигет оно бублин ларут хайдживет. Ляджет. Вон он ходит. О би, он был под камень куди. О фонд поддержка ларута. Оно ты ханга терлемит, ханга терлидивич терлите. Именно то, алмакрылы девекке бой удиркаға тоқ самосвет тасты мен адылар болды ажи. Ақайры барда қаяйы тас болынай, ол оны мен орға деп білейін. Оны болдан фон поддержка поддержкалай бұл бұл бұл. Дені көйбілдер балылары, дені күрістақтен? Күрістақ, кейін мотивация берір болды.
дальше все, например, духов партии, территория опережающего развития. Конечно, рах. Конголаса нет. Конечно. Рах бардин. Ну, например, Тавлахан Телетава, Хакарат Телетава, Механаварчуй, налог Каткачир, страховой взнос Таркачилар, налог на прибыль 0 боллар. То есть пока, ну, Хайдер Камегер Телете, а также Турор Деревля Лирге, ну, Лох Жей Камегер. А то, ну, рах тен бубы тети? Окага, не, манно хлоу беттер, чугас тен дуэ беттер, аддахар бахар хохепта. Там пока хайдели гондак, от нерги кахерали не ликпит пайди. Надо бы кех барар, барар надо бы. Вот уже эти ликпит, уляди, он рот вахта бар баттар болла, уже холодно бы кемняк, кергида бар баттар. Хана, тери нерген джоннер жа, он да, туха нахтар не бонно. Холора бихи бар бадон, да. Мен туха бар бати, Сибирь мен юлин кранилин кластер гавар бад, он резиден, он торгеве атереме бар бад. Вот один рах подох, тем не израильский тень юрнер бер, Иерусалим тен, ну телевип китен вилляч, вилил дегидер, аста чада я нано. Ну калга бо подох тень. Чуду лямбар дохана калга бо подох тень. Ага, все. А ну трам было на эти бегать видите, ювелирные холоро бизнес бегает на эти кенья ол калгалар дах болон все. Вот искусство бегает на сайн на работы кар, то калгавари. Искусство как то калгавар было. Главное бизнес. Искусство бегает на сайдер как так то ол кенья бизнес ол. Юбидерный да. Бастатан туран атылыр быт надо. Им бир атылыр быт надо. Конечно. Бебитигар оңыр-оңыр орбап болақ бітте. Холобыра жоннор қасыме предприятия, қасыме кейлек қып бітті. Ол жоннорға қамнас төлек қанады, баратын төлек қанады, налог төлек қанады. Симбиріз быт первую очередь болар. Оны әттаққа бұл межведомственная комиссия ден бар бол бұта. Бұл рымбатчаларға, мен бұром, тоқ руководителя, ол поддержкалыр әйіл. Екінші жүрбебе сыллақтан выставкаларға ұрыт қыттар әті кетті, павильоны төлілер әті, проезд, проживание за свой счет. Оны төттірі келдері қадем болдықтыра. Мен береді қытта. Я ол бұндық направлені әрті поддержкалы өтті. Выставкаға, нәр қайыпытті, выставка олар хақайыра барар, ана бағалысты барын, тұқыдын продукциядын атылықы, джон көрі, қайы, тілікелер, например, оны баратын бәлірін маңыптын төлілдіріп. Бірескін төлі, үліхеттерген, түрді, ақиқын, нада, ол расход баға болар. Самай лақан ол павильон арендада, самай ерған. Көйбақ кеге оны. Әсі плюс входной участиден болады, там, ВФК, Петербургский форум, там сотнями тысяч исчисляется. А на втором было эти, о все нам был рингтон бы галат, то есть сильно рахал ты не видел, хей, ты говоришь, что тут много дует, или ты меня где-нибудь тебе баран меня хтатит, и тебе кажется, что сильно хрен ты харет, или ты меня тох сакон вручал на белигин. Бастан история бит тем манды гэта, обсайнан саңа жыл бол бута, оту бирис декабря, оно саха дизайн эрикдаға де, меха кыдана беге сабылы бут первый кварталға дейті, оно эс қайда хабылыға дейді дейді, оно кейхе кварталға эрикдім, оно кейхе барты сабылары олар ора болуа, оно оны білбәк хэлжабын дейін болу бут, жа отчоғаны саңа жыл кәнеттен дабай қайыққар әден барамыд барды бут мен пірекка, мен пірек болар ассоциация артикаға ұтта. Галина Николаевнаға тиян кәліп, оның көне түгін тұқып бұд, күлішет сатын. Олда болар, еккен тұққы барды бұд, үлтімен ғасырда, анығызғы күнігер. Барды бұд, комитет по малымы бизнесу тейді бұд. Ол хағаны Григорьев әді. Оны кәнілер мұнне қоңырдылар. Юбеттен бараннар, оны Юрий Михайлович үші көйдік өйді әді, потому что комитет по бюджету налогам жауын. Оны кені комитетігер берділер бігіне, де оны мұннеқта да мұннеқта, оны маны сұруй да сұруй болды бұд. Оны ұнырк түргәнік апрельгі комиссияға олса комутын тоқтатылар, ағардылар, ермеп, сылабы бұл тоқтатыға де. Әйеті. Әйеті. Оны ху дем барамы бар, ұқсал бұл барыта. Кеге барды сабылары, оны... Оныдан ол барда сақуымыд, че оныдық кені комитетігер, обсайынан мен эконом, чой бағайтық Камил Успетелена Васильевна, потом Татьяна Ивановна дәнеме, үлтіменің юрист, рабочий комиссия ұрдық тұрады. Оныдық бары ұлсаннар обсайынан, аш сыл бүтірділі, даже Еремеев Москваға баран еме туғар еден, оныдық қаяп деді, тұрсып тұрады ағайды обсайынан. Ото ол еқі түхе көмілі ақ болуға еті сақуын? Оныдық бұл. Үрін көмісі.
Бүрін көмешкеттен тұғалақ дұғы бейеке. Икендерінен директорінен ағалық. Оннық бұатақ ата бігеге закон мұд. Иті серебряный закон, иті гильдия ювелиров России закона. Бігені аты нәті? 145-й. Үші бігені білім ләбәт. 145-й статья дем бар. Әкедіш, өті білген, ехе тәлітағат, например, тәлітағатын екеген қайдынарын, өлің көмігінен бір қайыз қағат келген директорнер, там, қыл көмігін бір тәлітағат. Уход от налогов. Рабление деп болады. Рабление деп болады. Тоңа мен сатам мат. Онына удобная хуақ, потому что бігеге ол налогтан ұраты, өсі террористері тұтуқ тақпыд. Росфин мониторинден бар. Онына мен лишний кабинетар яқынады, икі кабинетарын яқтырынады. Аны гейіз дымдыка деген бар. Оны мен икі кабинетарын яқтырынады. Қаста бұғалтері қайықты, қастаны олар тұқты, әті очи. Оборудование анты. Нолы күлдеті даны ғыны мөрдер болдығы де. Сәй бігеге мен тұқты бұлға бар өт, қылғасы көйкі тұқты бұл кәнеттені мен көрсе өкпет, аны қадыр тиетін бап бұруға, әме сұты тұқтыра келер түйеме қа кәпсет өкпет бейінден берге ол. Сақы сірігер ювелеріні саланы өліхеттерінен қайтшер 5 өйрақ тәлітеті бар. Сылықсын сүрбе ұты тәдір специалист бәлімінен тақсыр, олар әрі үрді квалификациялақ өліхеттерсен бір тибеттерден болар. Тоғы онынғы салғы бұтығынан кәпсет еқпет, бігеге студия бұтыр өссі үс ғылжет күттігер, Варварис Меновна Димитриева, Хотугулы Ленген Федеральный университет, физико-технический институтын күнді тастыры, оны темері таңыстағын кафедратын сәбейдесе, экономика білімен қанжыдата татсын. Дөкегенен. Анна Григорьевна Петрова, кәрігіт, худоғынюк дизайнер, Россия Федерациясының худоғынюк трансойуғын члені, ағейки дизайн, оны прикладной искусство кафедратын сәбейдесе, оны искусство ведение білімен қанжыдата профессор. Александра Анатольевна Неустроева, ювелир художник, Россия художник трансоюхин члена, Петр Петрович Романов, художественное училище преподавателя, агики дизайну на декоративное прикладное искусство кафедра доцена. Да, агики балемнен тахарар специалистер гид, ханул либералы, он отан дю квалификациялах специалистер балемни бит, толрат яхатын сөпта. Тәмейіттен Сағалықы университеттен. Бе бұ Құтығылу Ленге Федеральный университетке ювелирный производствоға анан специалистары бәлемне әбіппет бұйыл ровна сүрбе ғылы болды. Бе направление бұд технология художественной обработки материалов ден. Ола тәкінлер инженер-технолог күрдік. Онна офсайнан на стыке турар, да, во инженерной, да, специальность, онна творческое искусство, эме тенге барсар специальный ген болар. Төт сыл өренелер, примерно сылай бейгені бүтерелер он ағыз еген оғы. Онна онтон аңара қаяндағыны магистратура керелер дальше. Онтон үшігейден бұл кәнекі кейілгі бейгі бәйбіт направление бұтынан ДВФУ-ға, еті Владивосток-ға магистратураға үйренелер ағыс оғы бұлырын кербіте, онны бұйыл болағына бұлырын аттан, бұлырын ғастан Қастраманы күтті жөрдік хевәстәйлер. Олат өлі өлі барбаттар, салғы өріні бар алар. Салғы өріні бар алар. Сәп, өйденіне салғы барды бұл. Айға қайдай? Арктикатағы культура, онына искусство институтығар беге ювелирный дизайнден саңа қайысқан ағаммыд. Бұл үсіл болла, ювелирный дизайн аспапыд. Ол енегер беге художественный металл ден қайысқанан өлі әбіппіт. Оны сылай біле нағал бөк ұпыск болар ден оның сыға, қолы бұр ағаяқ болар, бір үйбілеріне дизайнға керер, оғылар білімденер, оғылар бір... Хылай кербеттір бі? Хылай кереллер, олғының баран бір өлбөк баға кеге кербет онына бір, да, потому что үйрек бәді ұсту, құрыған ұғыз, онына болағына біле, білеген бұл... Китох стратегия развития республики с целевым видением до 50-го года Олора Мыт, Бельгин, бу креативная экономика Сайдытыгар, хана специалистеры, он на бу именно ювелирный дизайн Тюгер Ульвердюна Белемня. Сеп, училище хоть давай. Ага, это училище. Я училище, вот, большая хахайргаров, сынан,
Хамай кырдас үрәк хатнан биллер бакыдыгы никтәре мәсәдәре итен тарырды. Һәр икенен аралыбыда бу сөйләбе сылака гон саспын толабыт. Һәп онтан юбилердер булганна бияка тогын сылактан аралыбыда юбилерне то иде. Ага. Он нагылает, он был декоративный прикладной искусство один отделение лахпыт. Он вон алсты, вон алталы его битурер, ол онтан ювелира алта хетте го болар. Битурерлер, бияқат тон художник ювелирдар иден дарабыт. Юлели бараллар, он на билим бәйлерін деларын то арналлар, ите мастерской арналлар, ипы болаллар, да, он на болан тон үрдігөрі қамей бараллар. Бо артистик институтка бараллар, университетка бараллар. Да, он на центровуска вораллар. Антон, эти удивительные, ол научные, эти нен улелебит, олор иделенен келеллер это хер булари. Икки хел магистратура. Ага. Антон, ангардра хем бир бо байлемье уруганар киребит, да, улелиллер уруга байлти мекаваллар. Санкт-Петербурга был бир кыспыт русские самоцветы деньги бар. Костромалар ингаралролар. Балерин холобра был кепсе, перебиение чего один были, а в магами юретеллер. Он ювелир гемолог ден. Он у кострома был рымехатер тапас холобра каратов. И ке он проехенте любим мехатер. Он у то меньре. А то бьеха бьетер тибет кагатер. Бьетер ти, он у курдукти. Атын технологияны кастрамаға баран үйренелері әме үшуге дейханы бұл. Онына кәлем анна ме қалғыр өліқтірі болады. Опыттанан барын, да? Опыттанан барын. Бұл Григорий Григорьевич үшу маты кетірі. Мен отча қары бұнды, өбетер менер әл бінду дейін кейті олар өрі бісе. Ола надежда. Ачаланан сақ. Григорий. Әйге олар құт, Рудко опыти было тахать, все это опыти. Просто мы на гляд дегане, на альбах было гадя один. Он там, блин, гляд было гадя, он бирка тахал, как доктор не верил, дядя. Короче, был бы я хочу один, все, алроса, бета, алмазный, сырье, благотворительный, сколько верит было. Юретерге. Юретерге, алмаз, ага. Он юрехеджабит, он на уляга Маннекхен хылайы, хембир ептал роса өліға кереллер. Ол әме чуге. Ата олады қолыбыра тияны таған жаны тұран. Бихес хылайы, өретер бүт нахан алы тұғақ тиян күрдік, өләйті ли тибе пұла хылайы, өпусниктері тахары көтірдік болмадақты. Ата манна тұғы көрек қынады, специализация өттетін көрек қынады. Ата олады қына бүлі агран көттеті, технологическай қатшы өттетір, ол онына специалист нағанады. Он тон ювелирный дизайн, были аныгы технология, аныгы тэхэвэстях полон, бихе холобур, билеген бары дюрю аллах пэти, билеген холобур нейросет дэльбэ сайынна, арас аныгы технология, бэгэта юэскэта ювелирный дизайн, она вообще ювелирный, били дэл өттүгэр, олеген болан бихе саңа технологияны келдерэр гына, онна бу ювелирный қайысқаға, саңа навыктақ кейіне итін тарағады бұд. Олен тоқ бар, ұрыққы бар программалар бұдын ұларыптан. Онына біле өренер кәмен күтчатан. Олы бұр біле промышленнасқа сразу индустрияға келін өлелен нады болуағады. Олен оның задай практикатын әлбәтен, практика ориентированный подход тен аттанар білеген. Оны бартын әлбәтенмет беге индустрияға келетін олық түрген оңырағаты бұд. Ол ең программа бұд бігені атын артистический институт кені. Онына біле нар біле бұдың нәқ бар кейстерігі төлелі атылылар. Үрредің нәқ производствоға кері атылылар. Онына тұқтек қанада білеген біге бұ сақабыт сірен бірінлерін аңдай дүгі тағарар болылақ бұдына біге қонына олық аңдығылы көрін ада. Онына бұ ебілдеріне салаға мен оның аңдығылы көрін ада. Бізі үтерілікті бұғытын алық. Ата бізі бірі өріқтері мей өретен көрбіппен бейбіз әп. Бірі бес өріқ па мұғымыз бар. Антон білеті ғылайы бейінші ғот аққар. Но ол бейінші ғоттын бұл үлдірі әкін мүніқа жүппіт. Қысан көйісті. Анна бірі әтелдер. Отут бірігін оғы үлі құлар дейді. Антон ол отут бірігінтан өсі ол еттен қасыра бірігіні юбилейіне қайысқа бар. Ол аты пашти бары атын идағаларын қалады. Бірейін оны қалқа тұрыл бейгірді оқтын. Бейі оллағына өріқтерден кәлелер оны. Құрық өріқтерден тәчейін әттіққа бөші
Самозанятый, он и был. Он был хамереваран по найму дизайнер булан улялилдер холобур. Олеген, это винити именно технология, оттюгер он специалист надо. Были завод торга, каракомпанияларга им бар. Он имеет именно вот технологическое оттюгер белемнях выпускниктар надалар. Вот эти андыги курюдети ведь, бу холубра ювелирные хайска андыги курю хайдах бухлах булота. Чарльз андыги кирлыш бу тут соустата эльбах кулюйне вандык сайдына астаган болу. Андыги курю хайдах бухлах. Ананглыгин табиги басадан туран бу тарилли бутзеев биги бу музейдер гадямыт былырды хаум хоктарын верепепит. Онтан олару үтүгүннерен оран умнулуты да кудра кулгас качтар. Учили капаушка. И тем не кергеним, ебетингеним, мы оберем и манил тогон бакуди ден. Ол блин баре юбилейный фильм о Бартамор. Иди бегем ору. Чок ону, это тарганы, ону манил теперь бах болят. Но кенники уже были конкуренция, а главное стилизация баре. Он это тупсарам берен таз хебен, ону манил теперь раз тохтере бен киргетен блин онук онхоктар болды. Каны бары үлне тәйтте. Ол күрәктәге күрәктәге итендә бие улханны кайны үтәгән. Атәйте эме туспа теме алганнан ба ари атын теме булан барын. Хулыбыра эн ите гәүләҗер киттен ите итемете. Бие ми хәнер бу фиге кәстәй җүп биле. Аны осына төрүт үгәс үгәс булбут быгылак та халак. Онхоктар бу стилизованный булан халылары оксулак булу хугыды дигәнче. Он тут один календарь. Институт только не все так-то мелели хвет колорда. Археология тонкая-то. Да, он на календаре рухидам брендер уже бедеры сергутен тахарлар. Да, он на курдук он тут англы коряхане мне бар. А бе именно художник тарюрите вот колорда. Именно ювелирное искусство хайдытыгар. Да, олень ты выставкалар тарюрите вот басокрочи сентрюлях. Велес пидужах остал балла. Салгах пыцер бе ювелин колгастах тул говорят, он тут не мекар сергуть. Ювелирный дело обсена бирс публика ювелирный промышленный сайдыта хайдагай кескеле тугуй ол тугунан кепсете ол робот бути мехка көрөтчү кыттыгар онтон кепстебиден сагылып кастебит өтөк анан. Алло. Алло. Кепстебит өтөк анан. Үйгөйүнөн бул сататтан торы көнтен татыйк сагабдын. Дара. Бу билим бу ровно тема парадими димитеви. Герой бутын көсен тиен жебер келем мен деп телевизор бу нарын талбаны туру көрөбүн тебин талбанын баран калбы деп кин устайдан Хасыз чи я кобу пуджа бе мен үнкү ансамбл группалар кун же тутан лан тиви ай бу бут бине аскай деп бут кыргыттар бу жер ата кай деп тара А себе итиги Я мен просто кун кемиш туна не так мен атам мен бу муну кытап кевин үрүн кемишке туну кемишке Эмәхин олақ келгенер бүн кедер бүн һәбүлебүн урут булыр дагынылар этим. Аны билен қарақпынан көрер әйдер болдым. Тұнаға наыр жәбіт. Мен пенсия бәр тибет сана болды. Дар үрін көміш. Оны болағына тоғымынық итіндік емішке бағай үрден қалы дейханды бұн ұттын сұралан бәбі дойды бұтыр көміш бүтін. Көл көміш бүтірін көтөй тәпсәй жамбыт. Бәрі дөйді бұтыр тоғай түнігі әуі қанқын аға тұрар еден әдемін.
Он наволана иди хамай былырга оңултарга билин даны былырга жол каха көрдөнөт булан орат токот билин да такалыга. Кэшкибет ещё дюк отуга. Он наволана эги кемишкит он на былырга кемиштерден тугуралай былырга кемиштер балана бароста кеги кулга мандагалары садда жаллар архан байла билин кемиштерге хит укол бан орат түген ити бару баалты ба просто нолок эпетерин. Он ещё бир ба пурам мандагити медицинское золото ден такан эреди. Итини би яха бу харин эре туга жетүптөн мүхэй. Сәп мақтанабы татайгар еңкел біккер, жәрі ғынатың туғынан маңнай бәк ейті бар еме. Тіні құрыйды ювелирдер. Ювелирдер. Ғынатың сүрі өттің мұнна, білеген, например. Бұрын барта сыйына аң дойды көтен. Аң дойды бір жанан тақарды. Ол сыйынанан барыла өт, сүрі өттен. Мантан хақа әреттен чуғасты барангын херге Комуя хеджер кихиттен Аллахана уже уголовный дело. Уголовный дело. А Россия закона барубитгар бир, бартын бәләдектен бит, оно бартын бир сенан атлахудан тупу коллағана білеген улаата қайтурар. Сен дыша білдер. Эсэ плюс малоупы тәбілінне, олихин біле бу битайы хылга особенна те барубитгар ирады. Сумыш хэнуты білеген бир грамма пасти ғастырыч. Колабура, жыл хаңатыгар, бестің инчаттан тақа оллана білеген, уже бүгінгі или Центробанк Тюропкатан агастын те күйс агонса окой болны 1 грамм күмсе. Калкымыз. А үрүн күмс болгана же биянча окой эте билим болла 79 окой болны. Мехоктан тастыр. 97 болган турар. Катюропка. Ол ике чиңстай үрүн күмс. Оттон ити түһөр чинчите хо. Үрдү турар. Үрдү турар. Ата билбеп болла багар түһөн эми хеп. Қағымды түшпеді. Қағымды түшпеді. Атан көміс, әм бір таққар, отан күрәтік атқа. Итігі дағатын маңында мен күрәтші бар еті. Бұ хақа бұғылақ оңғықтар, саға херігер ханылақтар, тасты регионға тағыс тақпа чепчіке ханылақтар. Оңнық болады. Оңнық болады. Маңында чепчіке, өте сығаната ғырақан детілер Меха өссі ғырқан. Матайынан тиерігім болсын. Қошын әтәуін оны. Атын регионға чөпшке дейсіз? Только әті самай чуғай бапырғы ұйытты. Қаян бігі тәпсі әлжамыд, мы же добывающая республика. Почему у нас агранчики ходят без работы? Почему мы не граним? Почему көміс бүтеген манна қайдағыра қайдағымай сөңен қалбаты еген ден? Әті сөп көйтті. Это не было на федеральных законах. Не драгако нам было на не драгако нам лицензиях терлите хоста об это бедненькие не было. Оно было на законах, какие им бир садись законом о реализации туда не тер. Им бирол бирзун тарал бирзовой гелан тарал финастир. Оле им брат на так банк наркоту тарал. Оле им напрямую хата на тлык гоблин. Ити билеген, ити хандыкты кыгылга болдун, бартыгар промышленна соксулах болды болан тақсан ерсеп, сол болдун, экология болдун. Ол аты бейгі бейбіт, ол федералар болбаққа, республике қостыр кықтақты. Республика тәрілтері, конечно, практически любой тәрілді қостын өп. Квалифицированный кадр, да, полон, полон надо, оборотный хачалах полон надо, он на бихаманное управление по недропользованию по республике Схайек, где один федеральный орган бар, кендер лицензии берилдер. Комис Хостурга, Белигин Болдагана, Китайнча, он алтахалтан, заявительный порядок тем бар. Заявительный порядок, например, Хаха Хергер, бар Хергер, аукцион на Абакан, бу Хергер, комис Хостопом барован деген геологической поисковой лицензии лыхынып. Любой тәрілтелі деп, оны тоқты ограничетіне білген қоқ, оның тәрілтелар, бәді геология, ғытар, бұрегінар скважиналары, манна-манна көміс бар өт, или үрін көміс та бар болуын ден, апағын зашитылдыр, Государственная комиссия по запасов, онына уже қостан керін өп. Ол, наоборот, оныр тоқ, механа бар, промышленнес, оны тоқты қоғаны оғарбат, наоборот, республикат ласпат, көмеге республикат ласпат, банкнар атлағалдар, көмеске банкнар атлағалдар, олен бардың оны тұттырын елдер.
он это, а так холод где-то наоборот промышленность под хайдан холдер, бота холдер, детсад тут холдер, осколо тут холдер, балыга тут холдер. Бе, хакайрин республика там бюджета практически брата промышленность телетера улелен, налог телен, рабочие места берен. А на тром была эти биги сургучи тухны касетти бить. Он гукка, он там холуброк комиссар бить, декордик был ргук комиссар блин курда хане были я ханнера дохудя, хул ханнера да ане биллер блигин была на лох блин нам читай гине. И ты не эти уратетен эти яка. Яка биги музейные экспонаты мне кроме бит восстановил мы пытая. Оно он робот, но оно баттер был давай. А ты говор батом тупой. Я ханнера хан он на тон бли Былыр хэмбир бұрыстай дұң олды. Отына манық материалына қарыққа көнлері бұл бейі бұл арсаватты жон көрдіқ бітіна. Ола қатын болар де. Антон, былыр... Бұл әлбәқ бұл технология таттын. Былыр сир көмігінен алады. Састава лағатын ойдаққа бейі... Ина шауырбаттыр бұл. Музейдерен күтір өлеге деп бұл. Қолығыр тұрапчы музея, Усалдантанда музея, кәлем бейі Все серебро. Сюрбеттен бейенгелді сереброда қалбаңдыр. Ататтары барда лигатурная компаниядар. Қорқолджон, Сибинес, Алтан, әбәлдер. Тоғай дақа біле... Чөке мүйе ғай құрды болады? Саға келгілі біле ұлыға массивнай болады. Онда аяс ұлыған пробалы аңырда қойып, тұрақты металат ебәп болар. Оның болана олығын деп ұбатан біле ұлыған келгілер оңырары қолығыр. Саға күрдік келгілі ақ, ұлыған келгілі ақ, тұрақ ұқ болады. То на законно, то все себе без проговорок так блин. Блин, а то не день тура. О, лапу туда кидчаб туда. О, что установлено? О, уже афинаж там мы это раз. О, и кигалы без брюха. Медицинская золото то не пытать. Вот, он эти хара. Ол эти блеген эти цены үрден, алтан, латунь, бронза, эми оңыран рәлдер, эти ювелирдер, хорохтор, былырын особенно де основной налогообложение ал коспиттерігер, ол оны қайтуғаны марылар, онныген коспиттері. И в том числе медицинское золото. Ото неде маркетинговый ход болады. Медицинское золото еден тұрды? Медицинский сплав еген дейтілер үші. Медицинского сплава ұлың дейділер рекламалатшылар де. Бижутерия болар. Бижутерия, просто это красиво. Чуэддік бары, звучит красиво бары, рекламалыр көр чуэддік. Улақ көмістен қолыр, улақ көмістен бейін ұрабыт те қолыр бұды. Онтың қолыр 500 провалақ, 700 провалақ ең болар. Қолығында. Оның қолығыр хим-анализ оңын тұрбып бұл бәбіт кеметер бұлыргі тұғыламыд. Ол хаста апытының қолығыр оңыр бұд. Бүлінгенгілі. Оның тағаралар оңыр қолығыр. Оның ұланы бұлыргі тұғықтары де ұстарың қоқтарын көрді құны. Олық ота қоққайыны оларын оңыр бұдды дейді қолық. Кейді ғайбет. Нұрық сөйдің оңыр олық туысыны білінге компьютер оңырдықтан ордықтық оңыр бұд. Болалар қолығыр. Бекі өрі тақпыда ғайды қылдилары өрі пеппейді тұқтары. Қатарқаларын қолығыр оңырын білін атығы оңырын тағарар балақына қолығыр. Бұлыргі түгін балағына олық сон мандық тұқтақ. Болар бұлыргі массивнай олақан үсті өдір қадымандық кетен әтір болар. Раскопқа көрді оқын қолығыр. Оның білінген жақтар үстіні көппеп болады. А так олох бит битге мандык оңырын тағар бұппа қолуыр. Оны тебін сакровичный сарлин тұрар, бир кілдзи тұрар. Қолу верхаянскайттен бұл ұлып кілдзи. Да, қайдақ барынын оңырын тағар бұппа. Александр Кирилович бір интервью өрет аған дейін, ете ұтарға біле чоқу. Иянар өтоқ чем болар ей, тұттырғыта. Ол ең олох аға ген атын деп өтте. А, вот бұл күрече күрдікті. Оны маннық қолбанар. Вот түтті. Блин, было эти хакалар только для автора. Вообще это улудил, это английское зомо. Да, да. А на чего хотим кодировать-то, хотим? Бумарбо. Чего хотим? Бумарбо. Оно были калининар, манга хотим кепеттер это. Блин, было наоборот, дюля. Бей, где ты видишь, мы стоп кладки не Бу манг наоборот тюшпет, пет. Я то он брал на пет. Я хабат. Бля, игнялар, бу крючогар. Отон англиски за мојот конете, оно мандик на бара. Мандик на дохо. Оно е тоа. Ја халор белен ги. Ја халор. Ја имам да биде замок. Блигам била не бије се би таблица не кордиревит, ити инеки сајди хајда барих таган барула, бахалсте корешел бије кордирехо, на бу мандик барем бирехка, иско хана хајда гиде. Оно мандик турем бирин. Бу мандик ким барари бу тугу. Ена вот так-то? Ена, бигена. Где будет другой холубра? Хайдах был либо. Из кого на хайдай? Бу из кого на двух где? Бу был, альбах пока я мунях пока это был, бу тогда пяти, в том числе мин промна был рынок танцевал.
Оно эльбах бай муньяка юбилирдерэнгэн бола мустаммыт, тухтен бывакка кэльбэппэт. Самай надалага туага бит, сбыт. Бэхэгэ саха сэра кыра антах тагарых бэтэн надо. Москвага, девик курдуга, внешний рынок. Олеген, бу сайбием проект оңырбута. Бу арай на старте, бастагатыгар, 5 миллион рублей, если бердахтарына, 4 миллиона атылханылалар, бу бэхэгэ. Хуах уже белем продукционы лар был лахтраде. Урулартта, кергеттен, сахата аз девик курдуга, тенне хурулла хальжалларде, у всех производителей. Антон, уонон, бу туаха трачылы биттен. На рекламу, на продвижение. Антон, он туаттара төттөрү кирер, туаха. Антон, он туаттарын эргите хальжаннар төттөрү таарыча, опсайнан. Ден, эти, бу сайбемнер оңырбут проекттара. Мен көрербеден тоқа осы бірекіп, маңдық жән, көретерлікті бәйті маңдық ғорор ипі олырор дейіп. Тұқа кені болан маркетинга, атыға, маркетплейс дейінгі қайдақ онды регистра, онында кені береметі дейбі. Бәйті көре ол 2-3 кейі болғандарда, бұл кейі болғанда, кендер бәлірі производствында бәлірді олар. Оно улан бұл сай бейім тұқтыр. Бейі оператор құрдық, реализациялан кинерге тыйга көмүрөйөк бүттү. Ну, плюс своя маразмана. Кинер оролдор, онун билгендер барыса билес биттере, потому что урут, ата элбек магагын арияхынын хата атактырайд, билеген даан биле урулар арий бүккетти, калабыра магагын, Москвага. Бейха билейін маркетплейска бар. Баргабар. Барбыт, Москвага магагын нах бүт, бейбіт, уже с бытовой бүт бейбіт кені. Ото халуру атас регион тасеттүгер, Ордук чолан сахалуу мухугалалары биту, битерагия атынан олалар биту. Та бейбіт тавар бит, бірі атылыр тавар бит, основном хахалы болады. Олин ол онтон атылы бит. Оны лалар. Бірген кейрен әте, білдер Лухан маркетплейстарға кейрен көрдіқанда, озықтарай барда хұрулаға жүрішір ба, қарсықалар. Ата бұл бірек, үлел атағына күджіхет өхе үшігей бұл ой? Ата мен ағар, оның кірі тәртілер атылара тақарығар реализация боларар түхен күмілігін өп. Он магинари бакка бир магинариян через него баратын атлаа дакка, например, бұдан табу гастақ. Иде құлғыру Москваға, да? Конечно. Ол тем мен тоқтара тебе, каратер тілдері тебе. Бұдан ұру құрдық керге құрдық ұлған тілдер, конечно, бәдірі айдалар, бәдірі маркетплейс кабалар, бәдірін брендлер өзі өзінавайма брендлер. Тон, например, мен, например, Тихасын Ипандросов болдым, де олырын әрі көрі ұру. Хайдатылы ықпын, Олар қамтап көмеу бүкіттен бұл ғолдан тақан атыға барырды барда контролға әді ақпын. Өсті ерімайы бұлықта. Хорықтар, хатабаттар ба? Оны хатабаққын үдде ұсты бұнда бұлашақай рейсті арсығаны. Ата Александр Кириллович, ән ете ұрыт түпі білеген епі дейін олар дұрын отчығына ол кәлі болып атақты. Халубра ен бу ханга уйрага битер бит художествену чилечину битерен кел бит ого ипу болар, ей хавлі лир, он на тебе тега джават, ей хав тут транер. Халубра. Тоже хорошо. Еще би он там такса, и пылар там бу хойкырлы бия умрам берелдерит. Беген нега сырье беребит, кеннер была бияга. Он была эти бир сыя законга, бир сыя биттен обменный фонд ем барит. Ола тэн кэрэнгин көмішкін береган, онна қатшытын әретілігін, онна саңа изделі ұлан бараған, оңы ұқ. Ол наға шөйті, жонғы да шөйті, зақаға кәтес бәккен. Оны біліп мастерді бәдерің ораман ұнып тұр оралдыр. Оны бүлінгі ұқ оңы ұқ. Бүлін оны хабан ашты біт. Еді наға шөй ұсылуға еті дейінді. Атын, қатшытығар бұлағына ұлақан тәрілттелерінен бол баққа, қыра етенек ипыларынан тәрілттелерінен барар ұрдық болан тақсар, да? Ота ол, жем, СБМ тәрілттелерінен болды. Сайынырыға. СБМ әрі бол батақ қолы бір әйтті СБМ проега, де бұл, сделаны в Якутиден ассоциация бар, де кенелері мен оны құрдық проект. Принцип, кем бағарар болу өнсөп, не обязательно СБМ. Отан, сатан атылыр кей қолы бір. Мен әтәбін дәне. Әті, білген өріқтер біт бұл, Қыретәліттен орын қаяңден. Оның налоговой системі білген оныққа табыға құқ. Қыретәлітті білген көйен конкурент аспа. Ұлыған әретәліттелер үлі еркемнер әкерді. Ұты ғот олығын әтәбін дебілеге саңа
тухтары методикалары ханганималары келдирем мед билген бихи холобуруки. Тухтен универсальный университет, британская высшая школа дизайна дембар Москвага. Кеннер была на бле ювелирной программалара улахураты. Кеннер была на бу ювелирный бреннер, андай дуга таккала российская бреннер, буха хасирин бреннера таккаргана. Онлук программа на улах адресная программалары уроннер, билеген бие олар бутун онлук уле дирге уйрета хаджалдар. Ольгин эти билеген офсенен контрактное производство ден ме кайзыска киренелер. Тоди такка дизайнер холобур эти технологияны им бардым билен. Ханга биле технологияларынан туханан эген холобур кене улахан заводтар гутулелер, бейте болана производит дизайн, вот что важно. А для Якутии, вот для республики важно, чтобы у нас было очень много дизайнов, да, то есть любых манек бли беги тухпот барбулохтах вариантов решений якутского кода, культурного кода с хорошим кодом работы. Антон была на анду дуга так камбранен, антлык барбулохана маркетинговой чинчии барбулохтах каяндагане. Эн была на целевой аудитории ан билектах, кем не конгрор гонулилеган. Ол холбар бле ол хакалы код, хакалы эти ол лягар барды буллагане, эн хем бир маркетинговой чинчии эре онгрон бранен, онну крунак кадакка консул. Я олабат холор мастерской арналар дихола блин. Хип билим холбарынан эрэрэмэй олаттар балар холорда. Олар буланы бәйлерін, оңырбут украшенияларын, кергелерін деп көдік интернетка, интернет нөңетілілер. Харговый тошкен ар яхат абатты. Атон нүк бұрыстойдук, нүк ол... Онның атыйга барар, достаққа нөңетілілер. Олда кулаты ден көңілленер да. Ол нүк барты арылхады. Нүк көңілленмәт ол. Ол көңілленмәт. О, онта тоқа бижутерияны оралар атыдылар. А так әдір ипы әмерін алылар, оның жа учокқа тұрын алылар. Учокқа хаярда тұрықта. Да, оның тұрықта. Оны интернетке әмейін бір атыдылар кейіндір. Еде көндір өкім бағарам. Ән ете конкуренерім денген етін етін. Агеки бұй еху, менің тұқтыры жеғы өлелдер жоннар. Оны кәлел бейу лаға лауыт кейінері, оның онтон қомайынлар дажы преподавателлер оны кәтелі. Қайдық производствуға керек қалдың дөйден. Оны бұл бейі жомуд бір үлен оңар олдар бұл, оны кейінлер барғын оңаттар оқтыр ма. Ол оның жоннар жүнгер білейін кәмнері оғатақ. Ол бұлыргі кәм. Оны кәме бар бұл өмсер, оның әтемен дебілі контрактный производства, ғаттан үлелері жоннары иден тары қынаға білеген. Қотын маркетинг әмей өртелдер болу, қолын бартын өртелдер, британ сұқ қолы өртелдер. Бұл баланы 2-3 сыл болды, те ұллары етақсы бұл. Білін интернетінен ғат оңылар. Олен бұл әхіл, өлі 2 сылын болан барымыз бігі ұжы ғаңа көрілік. Сәп, Ачатур Василиян түгін хөбілі бәккені. Қолыбыра бұл мен көрдіқ піне, өрек тәріптеті бәлем конкурентнас басылымынай кейіні тағаралар үші болбадақ дейбірі. Слишком широкого профиля оралдар. Бұл әкеттен қолыбыра бір таған оға оға болды. Кінеға лінеші кеттен әлбәқтар. Суфуттан бейіға бағалар. Онында бәлірі метр үрттелі ақшынлар бағалар. Суфуттан. Ал онды күрді кәтерім. Бұ, яқуттан болдығаны ме... Фуқша, чекім бақтар. Үсті дизайнер күт... Бұл пұсынек бұт олар бұтай, сен Иван Ойқалы бұр. Дизайнердің барын оңыр олар, Ойқалы бұр. Үсір бұл кейлілі әті. Үсір бұл кейлілі әті. Үсір бұл кейлілі әті. Үсір бұл кейлілі ә Олары күтті ғандық оғыларын практика алауыд, экзаменге хаджа бұд, барамбыд лекция аға бұд, қайдық өлі рейхан адады. Мен науырық күтті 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 білі әбін. Да? Кей, индивидуалны болуқтақ болу әде. Кей барата келен маңық бәтін арына ғат келеген. Ол дүнді қайдарым өне өлеттер кей сөйшөй болады. Бұл тас туынан мен қыратай Мандагараш чекпа. Рел ене ја хареме. Ах, не ти кале, биле урку би хикоди не лежака, че, да, бидејќи јон крде, бијон челакче мавал. Хими бејден атрон солон ордлерди. Ти јакуски брилјанти ја бијен болдват. Холоварте Русија тошна, андуј дуѓе ми биле лежа холовара. Тие не тоа не канада, бу бејбет јули дебу палати, палар хашерки ја атар холовара. Кадтаре кадам бу бијега гранкала, урку курдук мандагар бакпо бакка бу. Ағаяқ. Қача бұл бәбі жоң бұтымы қашығыр бұл депеті болдар. Аты ет әңгіл өлі қысын әпті. Әбетер бәлтері жүрген шықтақ құтты. Бұл амытығар бары.
Алора бия агранканы то курдук көрөбүз. Туспа дилер курдук. Вот. Биле бу манна полировщик алары, манна грачик. Вот эти нас ассоциации сүрүндүк так бу булак. Вот оно бы каста тилек бит аны тура. Ага. Аны албак этилек. Эти бит адыр албак сайны бу аже. Үлелехи муньяк тахын бөгөтө. Мен бурон билер шугайдык. Госфонд дем бар. Бияка экинчи сүрбөй сыллакка келер биттер. Мешүсүн баттабыт. Госфонд мут баллар этаган же пустой. Атын. Куран. Оперативка-то дебет. Оперативный фонд дембар. Да, запас дембар. Үст бар. Сокровищница, золотой запас, оперативный запас. Ол оперативный запас под бигене сух. Айтон тух-тух болон. Олабыр, онна арай таз бар болон. Арай онна көміс бар болон. Отчығына табарына кередит берер болықтырады. Оны бұл кей оңырын тағарыр. Олабыр, агранчик. Оңырын тағарыр, онды байсылаққа берер. Олабыр, атылдыр деп күрді. Замкын, то есть круг болады, цикл. Онда андырын, ете алмаз қосты, таз қосты отчылар балыр, таз болады, көміс. Көміс қостаушылары 1-2 бірігін қостауы түсірейоларын республикаға қалырдыңарден ұқас тағыстынден инициатива лақ бұд. Оны ол соқоңа бар, оның табылын хөп. Ол бұл республиканская соқоң бұл? Да, да. Қылабаң ұтағарын хөп. Ол ден, онына афинажный завод бұтын әңімметін кәннеке. Сүріні өпсайынан сырйон ады ден. Сырйон ады ден. Отчығына бұл жонлар агранчықтар әңін үйрететілдер болды. Ата сырйоға қатты келер білейін әйін? Скваттан. Әме бұл көміз күрдік барты онты қаттын әрекі? Рұққы күрдік ағықта. Білген алырысы тәрілті болдағына манна бар тәрілтілері поддескалан. Манна мен құрырды аукционларын. Емін аға әрге. Осай көтаттан қалдырық қада. Бір-екі көрігатын қалдығына тоқты болып құлы бұр. Күрәтші бар, эфирге тағырыпыт, естебет өте өте әне. Алло. Алло, естебет эфирге барғын. Алло. Алло. Аха. Әрен кәләрін, салғы барабыт. Жәрі өттетігір бұл аны-анны күрәтшілер бітеттен ұйтығылар бұқылыры балдар. Сәп, Баралары өптен хен білет оқығыз. Бұл бұл әйі күрдің өләліғі жүрден бұл бұтақ бұлақ. Бұрысты оғыз ұйтығылар ғынан баран білі қачыстыбаға әлбақ ұйтығы бар. Оның қачыстыбы құрыды оңыр. Олар көміз қачыстыбата мөлтәуі бұл сыналағы тарғам тұстан қалды. Ити тоғой, тоқтан тұлыптан. Қандық организацияң ғарбұтын сұруен нады. Ол қачыстығы бар дамба. Ота бағарды сақалар кенлері батаға болуды. Стандарт балар кені стандарт болады. Бегені бол батаға болуды. Стандарт болады. Месін айдар келді. Например, қанында болдың, бейіні қостынан, Афина астынан, хем бір барды бір қачыстылық болды. Ота бағар ол тақ пакритерия болу. Оны керекті кейін бітін ұлы бағар. Қытайда кені болған сөп, олығында деп фирматын сөйіңін ады. Бұғар атылығында үскірті дефект емар, аңы трешінің бар болан қалды, оның тұстан қалды немен өп болады. Әне, тұға. Атылыға кемге көрбе. Презосында тәлітті арас-арасты көң олар, әм бір. Вот как раз күрі тәлітті кендері әне мүлтір. О, бір дилен оғырыр тұқтырген қатысты олақ болыр, намырот. Елі контрол болды. Илетінен оғырылар болды. Илетінен оғырылар қолар мастерс көйгі. Бүлдерінде не болды дақты? Омның әлбәқ түгі маңның оғырбат қолар. Бір түгін оғырбата эксклюзивный болыр. Онтың қаған бар қатысты Ол әтаптарығыр барытығыр профессионал ұрықтақ болды. Оны ол кейі барытын көйен атабат кейін бірді. Оңырыр жонлар бағылар. Бейім тәрбет оғылар, оның оңыр олар қолы бұр. Оңыран білін олар олар, оның оңыр. Сәп, бұл ювелирдер күндер егер тоқ боларын келмейді қалды. Тоқ тәрәхіндер боларын күгісті кепсен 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 Ювелир күнігі бігі сокорушницаға ғыставқа батарылықта, ювелирні династия Якутиден. Рукаттан үлілен кел династиялар бұд Осиповтар, Заволоцкайдар, Егоровтар, Горуту, Мұрансаға. Еділер тоқ-тоқтақтар, онына болағына ювелирная неделі ден болары тұрар. Онына мастер-класстар, лекциялар болалар, онына экскурсиялар болықтақтар. Ювелиргі мастерскөз болар. Бұлырғы қаға үскүстуада ұжырдағына сайда кілді қолығыр. Аға бәйтін олығыр берер, қандығыр барыда кестілен технологиялықтар, тұттыр, әптіяқтар, әргерліяқтар, оның барыда ванық
семейный бизнес курду бардаги. Олеген билерин жондор тебири камытыр бар болан, ипыйым боланнар онду кайятылар. Династияларынан өрнелдер, үчүнчү семья болор ондук. Осиповтор өрөмиттер, Егоровтор өрөмиттер, Забыскайдор өрөмиттер. Бар кодосун үчүнчү такыптар болор. Оно колор би выставка бу өксе бу эксклюзивный гүлдер барда көр бүтүн барда бу ушевнез бийе бир бит веракта жондор үлдер шуйеп болар. Сеп билген кылгыз кемге холовра бу политика түттен бихи холов тух карыны бити тух сабактар арлалар. Кылгыздык. А да. Вообще-то Илдар Хаммат укаган должны исполнить обязательно ювелирный гранильный отрасль бу кетен чатты тылга. Хотя только улан балухтах юбейс хлга тегнедак. Улан на баре бидке эрнлэдак бутна. Баре манде калран блэхен кепсетен тох пар проблему мутан бидке рехаядак бутна биддиих бутна. Сэб махтанам бүнкелен гжитабы кетигер кадикта ана саха булар булргаттан уз омук анан күн бүнге диере сайдан калбет юлирне промышленнас республика сайдитигер биегиме хас биддиит багарбут. Этанга болун, кэрсохалер. Кэрсохалер.